Ньурбатааҕы баһаары утары охсуһар маҥнайгы нүөмэрдээх баһаарынай чаас үлэтин тэтимин ыһыктыбат. Дьыл кэмиттэн көрөн баһаары сэрэтэр сыаллаах үгүс анал үөрэхтэри ыытар. Бүгүҥҥү күҥҥэ чаас хайдах тэринэн үлэлии олорорунан биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Роман Саввинов материалыгар көрүҥ. Ньурбаҕа сыл саҕаланыаҕыттан 21 баһаар буолла, балартан түөрдүгэр дьон уокка былдьанна. Бу төрүөтүнэн баһыйар үксүгэр уот ситимэ хаарбах туруктааҕа итиэннэ ититэр тэриллэри сөбө суохтук туттуу буолла. Маны эрдэттэн сэрэтэр сыалтан Ньурбатааҕы баһаарынай чаас тус сыаллаах операциялары ыытар, оскуолалары кытары күүстээх профилактическай үлэни эмиэ ыытар. Маннык биир операция чэрчитинэн бу күннэргэ Ньурбатааҕы техническэй лицейгэ учение буолан ааста. Бүтэһик сыл көрдөрүнэн электрооборудование, электропроводка сыыһа тардааһынтан уопсай улахан баһаар тахсар. Баһаары эрэтэр сылбыт диэн бу ый хаҕаланыытыттан профилактическай операция буола турар. Ол быыһыгар биһиги үөрэх кыһатын тэрилтэлэрин кытта туох үлэ ыыта турабыт. Ол быыһыгар оҕолорго баһаартан, уоттан сэрэхтээх буоларга беседалар бардылар уонна оскуолаларга тренировки по эвакуации детей. Быйылгы дьылга баһаарынай чааска көмө буолар саҥа техника кэллэ. Аныгылыы Урал массыына шасситыгар таҥыллыбыт испиэс техника оройуоҥҥа да, Бүлүү да бөлөх эркин соҕотох. Иһигэр таҥыллыбыт омук оборудованиета толору автоматизированнай. Бу саҥа техниканы баһылаары баһаарынай чаастан икки киһи Челябинскай обласка баран үөрэнэн кэлбиттэр. Емкоһын бистимаһа 5 тонналаах уонна туга пенообразователя гар 400 литра пенообразователь киирэр бааҕар. Ууратыта диэн буоллаҕына, кини буоллаҕына ууну кытта халгыны пенообразователь буккуйан туох берер. Күүгэн курдугунан кыпы сис хараазы стволтан прямо оннук баһаар асаагар оннук туттаҥҥын уже умулларга туттаҕын. Вот это автоматизированная массыына? Автоматизированная диэн туох компьютер үлэлиир барыта кнопка урукку массыыналары курдук кран аһа-аһаба хатаабаккын барыта кнопка баттанар. Билигин бу саҥа техникаҕа чаас атын үлэһиттэрэ үөрэнэ сылдьаллар. Кинилэри баһаарынай чаас начальнига бэйэтэ үөрэтэлиир. Массыына учуокка тура илик буолан, билиҥҥитэ территория иһиттэн тахсыбат. Сотору кэминэн докумуон барыта бэрээдэктэнэн, техника учуокка турдаҕына, дьоҥҥо суһал көмөҕө сылдьар буолуо. Роман Саввинов, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.